Donc le zinc est nécessaire pour réparer les muqueuses et notamment la muqueuse de l'estomac. Je vous dis pas de vous supplémenter en zinc. Si vous me connaissez, je suis archi contre les supplémentations en vitamines et en minéraux synthétiques ou isolés. J'ai un article là-dessus sur mon site. Mais donc pour obtenir suffisamment de zinc, eh bien mangez de la viande ou mangez des poissons et fruits de mer. La vitamine C et de manière générale les antioxydants, vitamine C, vitamine E, mais aussi vitamine A, c'est pour ça que c'est important d'avoir une bonne alimentation et de ne pas manger de la malbouffe, de ne pas manger de produits transformés, parce qu'il faut donner tout ce dont votre corps a besoin pour se réparer.